Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшович маалымат бермекчи. Бүгүнкү биздин түз эфирде ЛТР, КТРК Ала Тоо 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон Ош ТВ, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Минхай ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кыргыз улуттук кабар агенттигинен дагы угуп көрсөңүздөр болот. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг заместителя министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсүнбаева Нурболота Төлөшовича относительно эпидемиологического состояния Кыргызстана на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида 5 канал, областной медиа-центр, Ош ТВ, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радио, Минхай ЛФМ, Марал ФМ, а также в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, 1 радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, республикада ушу коронавирус инфекциясына карата күрөш күчөтүлгөн тартипте дагы эле уланып жатат. Бир сутканын ичинде жалпысынан 38 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 7 бейтап, Нарын областынан 2, Ош шаарынан 1 бейтап, Ош областынан 25 бейтап, Баткен областынан 1, Баткен районунан 1, Кызылкия шаарынан 2. Булардын баары тең кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары менен үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 254 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Ошол эле учурда 22 апрелге карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 22 учуру катталды. Бул Ош шаарында 4, Ош областында 1, Жалал Абад областында 4, Бишкек шаарында 10, Чүй областында 2 жана Нарын областында 1 учуру катталды. Айта кетиш керек, мына бейтапканалардан чыгарылгандардын саны 38 болуп, жаңы кайрадан ошо тастыкталып ооруканага жаткызгардан саны 22 болуп, ортодо айырмачылыктар байкалып калды. Бул демек мындай оң жак тенденцияга кетип аткандыгы деп айтсак болот бүгүн. Анткени чыгып кеткендердин саны көбөйө баштады. Ошентип жалпысынан Кыргыз Республикасы боюнча 612 учуру катталып, анын ичинде Жалал Абад областында 109, Ош областында 151, Ош шаарында 97, Чүй областында 34, Бишкек шаарында 133, Баткен областында 6, Нарын областында 74 жана Эскөл областында 8 учуру бар. Ошол эле учурда ушу бүгүнкү 22 жаңы учурдун 10 медициналык мекеме уюмдарда иштеген кызматкерлер болуп калды. 10 учуру, анын ичинен 3 дарыгер, калгандары жанакындай орто медициналык жана кичи медициналык кызматкерлердин арасында болуп туруп атат. Жалпы катталган учурлардын ичинен адаттагыдай эле айта кетели 335 аял киши болуп атат, 277 эркек. Жаңы катталган учурдун ичинде 14 аял киши, 8 эркек. Жаш курагы боюнча алганда 15 жашка чейинки балдардын саны 62-ни түзүп атат. Анын ичинде 1 жашка чейинки балдар 4 болду. 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 16, 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 166 болуп атат. 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 228 жана 55 жаштан жогорулары 140. Бүгүнкү күндө ооруканада жаткандардын абалы тууралуу айтсак, стационарларда 351 дарыланып жатат. Оор абалда тургандары 12, бүгүнкү күнү жандандыруу бөлүмүндө 5 калды. Орточо жана канааттандырарлык абалда тургандары 285, чыгарылгандардын саны 254 айттык, каза болгондор 7. Бүгүнкү күндө жалпы көзөмөлдө болуп, көзөмөлгө алынган байланышта болгон адамдардын саны 8538 болду. Анын ичинен биринчи категориядагысы 2037 жана экинчи категориядагы контакты болгондор 6501 ушу көзөмөлгө алынып, бүгүнкү күндө булардын саны да кийинкисинде уже чыгарылгандары бар, үй карантинден кетирилгендер бар.
ошонун ичинен мына обсервацияга уланып жаткандардын обсервацияда 682 адам бүгүн обсервацияда туруп аткандыгы айта кетебиз. Мүмкүн болсо эми расмий тилде. Уважаемые соотечественники, за сутки из стационара выписано 38 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом. В Бишкеке 7, в Баткенской области 3, в Нарынской области 2, Ошская область 25, город Ош 1. При выписке результаты анализов на коронавирус были отрицательные. Всего за время выписано с выздоровления по стране 254 пациента. Борьба с коронавирусной инфекцией, в стране продолжается в усиленном режиме. Продолжается поиск контактировавших и заразившихся лиц. На 22 апреля зарегистрировано 22 новых подтвержденных случая. В Ошской области 1 случай, в городе Ош 4 случая, в Джалабадской области 4 случая, в Нарынской области 1 случай, в Чуйской области 2 случая, в городе Бишкек 10 случаев. Здесь необходимо ответить, что есть некая положительная тенденция. Количество выписанных на сегодня становится больше, чем количество вновь взятых в стационар. Это хорошая такая положительная тенденция. Надеюсь, она у нас продолжится. Таким образом, в Кыргызстане всего подтвержденных случаев 612, из них в Джалабадской области 109, в Ошской 151, в городе Ош 97, в Чуйской области 34, в Бишкеке 133, в Баткенской области 6 случаев, в Нарынской 74, в Иссыкульской области 8 случаев. Работников медицинских учреждений за сутки с подтвержденным ковид зарегистрировано 10 случаев. Это в Ошской области 1, в городе Ош 3, в Джалабадской области 2, в Нарыне 1 случай, в городе Бишкек 3 случая. Из зарегистрированных положительных случаев за все время 335 составили женщины, 277 мужчины. Среди новых случаев 14 женщин и 8 мужчин. По возрасту дети в возрасте до 15 лет составили 62 случая, из них до года 4, и 55 и старше 140, от 35 до 55 лет 228, от 20 до 35 лет 166, в итоге 612. На сегодня в больницах, в стационарах находится 351 пациент, в тяжелом состоянии 12, из них 5 остаются в реанимации. Средней тяжести 54, в удовлетворительном состоянии без особых признаков заболевания 285, выписано 254, умерло 7. Под наблюдением находились 8538 контактировавших лиц, из них контакты с высоким риском, это первая категория, уже составила 2037 человек, и контакты с низким риском заражения 6501. Все они находятся под обследованием, все они лабораторно исследованы, тестированы. Сегодня большая часть из них уже выписана из-под домашнего карантина. В некоторых случаях продолжается наблюдение за ними дополнительно еще 14 дней. На обсервации в Кыргызстане находится пока 682 человека, которым проводится лабораторное тестирование и наблюдение по месту жительства. Наблюдения будут продолжаться согласно алгоритмов, утвержденных Министерством здравоохранения. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Эгерде биз уруксат берсеңиздер, суроо жоопко өтсөк, орусча келген экен, суроону орусча берип коеюн сизге, расмий тилде. Сколько стоит один комплект средств индивидуальной защиты? Появилась информация о том, что СИЗы закупает выше обычной стоимости. Как вы это прокомментируете? Вы знаете, предложения могут поступать разные. Вопрос обычно в цене и в качестве. Поэтому тендерные комиссии
при каждой организации здравоохранения должны всесторонне изучать все эти вопросы и принимать, соответственно, решения для закупки того или иного комплекта средств индивидуальной защиты. Цены предлагают разные, поэтому приходится работать интенсивно тендерным комиссиям здесь. Бишкек по количеству выявлений зараженных лиц стал практически обгонять южные регионы. С чем это связано? Это связано с тем, что очень много обсерваторов находится в городе Бишкек. Здесь очень большое накопление и контактных лиц. Соответственно, более интенсивная работа проводится здесь с вовлечением большого количества медицинских работников. И, соответственно, наверное, больше проблем накапливается здесь. Постепенно все это мы пытаемся разрулить и обеспечить соответствующую работу здесь. Ушу учурдагы COVID-19 илдетине чалдыккан жарандардын арасынан канчасы медицина кызматкерлери? Бүгүнкү күндө ушул 157 ушул медицина мекемелеринин кызматкерлери болуп калып атат. Анткени айта кетсек, ушул COVID-19 инфекциясынын аябай козгогучунун деген ушул жугуза турган жөндөмдөр аябай көп. Жуга турган факторлор дагы, тобокелчилик дагы өтө бийик болгондуктан бүгүнкү күн ушул коронавирус менен ооруп калган адамдарды, аларда болуп калган контактлар менен иштеп аткан ушул медицина кызматкерлерибиз ушул биринчилерден болуп ушул жугузуп алууга дуушар болуп отурушат. Ошондуктан мына бүгүнкү күнү дагы дарыгерлер 157-нин 42-си врач дарыгерлер болду. Калгандары ушу орто биздин медициналык кызматкерлер, кичүү медицина кызматкерлерибиз, мындан тышкары дагы ошол ооруканаларда иштеп турган дагы жанакындай чарбачылык иштерде жүрүп аткан дагы адамдарыбыз бар. Алар дагы ошол коронавирус оорусуна чалдыгып калып атышат. В Бишкек вернулась команда эпидемиологов, которая проводила расследование на юге республики по факту заражения медицинских работников. Когда звучат первые результаты исследования? Вы знаете, это несколько уточнений. Это была бригада эпидемиологов, которая выехала для того, чтобы провести оценку возможных факторов заражения. И поэтому эта бригада только вернулась сегодня ночью. Буквально сейчас они подготовят нам предварительные свои выводы, по которым Министерство здравоохранения мы постепенно сделаем рекомендации и будем, соответственно, принимать организационные меры по обеспечению, может быть, по созданию дополнительных условий для безопасной работы наших медицинских работников. И последний вопрос. Сколько сотрудников правоохранительных органов заразились коронавирусом? Как они себя чувствуют? На сегодня, по нашей информации, 12 сотрудников силовых структур заразились коронавирусной инфекцией, находятся на лечении. Один из 12 находится сегодня в реанимации, в условиях реанимации. Мы оказываем все лечебные мероприятия. Вот в таком плане все они при расследовании установлено, не исключен был контакт. Контактировали по роду своей деятельности, конечно, они работают среди всех категорий людей, в том числе и среди среди заразившихся коронавирусной инфекцией. И можно в качестве дополнения сегодня я хотел бы еще остановиться на нескольких моментах касательно средств индивидуальной защиты. Очень много моих коллег обращается и в социальные сети, и обращается и в различные инстанции с просьбой обеспечить их всем комплектом средств индивидуальной защиты. Здесь я хотел бы сказать, что у нас нет задачи
практически экипировать каждого своего медицинского работника, ну, прям по 3-му уровню безопасности, потому что есть приказ Минздрава, в котором четко были определены те учреждения, те специалисты, которые привлекаются к работе с коронавирусной инфекцией напрямую и которые должны быть защищены в должной мере. Поэтому мы просили бы эти вопросы как бы, ну, на месте с руководством это решить. При необходимости каждый руководитель медицинской организации, он должен с приказом ознакомить. Если это необходимо, на сегодня есть условия закупить в достаточном количестве средства индивидуальной защиты разной комплектации и, соответственно, вот таким образом обеспечить своих медицинских работников. Сегодня хотел бы еще на одном варианте. Вот, один из факторов заражения является оскученность, отсутствие условий проветривания. Сейчас у нас работают бригады врачей из Польской Народной Республики, из Китайской Народной Республики. И в процессе общения мы задаем очень много вопросов. И это многие вопросы касательно, как предупредить заражение коронавирусной инфекцией, естественно. И тогда мы получили очень простые такие рекомендации. В обязательном порядке режим проветривания, потому что окна должны быть всегда открыты, чтобы в комнате был постоянно свежий воздух. А иногда у нас зачастую отмечается, что после зимы все окна закрыты, и вот режим проветривания не выдерживается. Здесь второе, на что они обратили внимание, чтобы мы держали в чистоте руки. То есть мы эти рекомендации не устаем об этом говорить. Особенно отметили важность еще дезрежима, чтобы дезрежим соблюдался в каждой организации. И очень такое важное, они сделали важную рекомендацию, это строгое соблюдение социального дистанцирования. Потому что зачастую очень много людей мы собираемся в малом пространстве, очень такое тесное у нас идет взаимоотношение. Поэтому это тоже один из факторов переноса инфекции. И сделали одно такое замечание, что у нас по улицам очень много находится людей. По разным причинам, видать, но это было, говорит, слишком заметно. Еще один вопрос, на котором я хотел бы остановиться, это касательно использования мобильных приложений для тех людей, которые были помещены в обсерватор, затем мы их отправляем под домашний карантин. Есть некоторая озабоченность нашего населения в этом отношении, что после обсерватора очень много людей мы возвращаем под домашний карантин. Так вот, есть мобильное приложение, в соответствии, это естественно по согласию самого владельца этого телефона, устанавливается приложение и идет некоторый контроль за передвижениями этих обсервируемых лиц, потому что если они будут нарушать, то это будет через мобильное приложение взято под контроль. И если очень грубые нарушения, то, естественно, они подписывают обязательства о том, что нарушение режима карантина, оно может за собой повлечь какое-то административное или другое наказание. Вот. Еще один вопрос касательно частных лабораторий. Я уже, наверное, могу сегодня объявить, что совместная лаборатория, это частная лаборатория вместе с государственной лабораторией, на сегодня приступает к работе по адресу Бишкек, улица Скрябина, 92. Можете записать и телефон 54 45 16, по которому вы можете получить информацию о функционировании этой лаборатории, где можно по самообращению или же при желании пройти тестирование на коронавирусную инфекцию. Лаборатория, вы ее знаете, это лаборатория Банецкого, пришла на помощь государственным лабораториям для того, чтобы помочь справиться с большим наплывом исследований.
На сегодня в стране уже функционируют наши лаборатории вирусологические. Мы провели более 35 тысяч тестирований ПЦР. Кроме того, были завезены еще 76 тысяч экспресс-тестов. Сегодня буквально ночью еще 50 тысяч экспресс-тестов у нас. Поэтому уровень напряжение на вирусологической лаборатории достаточно высокое. И благодаря подключается наша частная лаборатория, я думаю, мы справимся с этой нагрузкой. Бир суроо дагы. Кытайдан келген медиктер азыр кандай ишмердүүлүк жүргүзүп жатат? Кытайдан келген медиктерибиз келип, 2-3 күндөн бери ошо чогуу карап, бизден мамлекеттик жанакындай медицина мекемелеринде карап көрүп атышат, кандай деңгээлде ушу эпидемияга каршы иштердин уюштурулганда тууралуу пикир алмашуулар жүрүп атат. Бүгүнкү күндө лабораториялардын дагы шарттарын көрүп, жана бизге ошондой кандайдыр бир рекомендацияларды берип жүрүп атышат. Мына бүгүндөн баштап ушу дистанциондук түрдө окутуулары башталат. Мына бүгүнкү Кыргыз мамлекеттик медицина институту бар. Биздин медицина кызматкерлерди даярдап жана кайра даярдоо курстары менен ошол жерде ошол курстар уюштулат. Ошо 4 күн, 5 күндүн ичинде демек бүт жанакындай ооруларды алып баруу боюнча, лабораториялык тастыктоолор боюнча жана ошол алдын ала иштер боюнча, эпидемияга каршы иш-чараларды уюштуруу боюнча, дарылоо процесстери менен болсо дагы ушундай көптөгөн суроолорго биз жооп табабыз деген аракеттер бар. Мына бүгүн кеңири жанакындай группалар менен маалыматтар берилди. Каалаган биздин дарыгерлердин баары ошол курстарга жанакындай мобилдик сеть аркылуу кошулуп, ошол жерде толук маалымат алганга мүмкүнчүлүктөр бүгүнкү күнү берилди. Чоң рахмат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Усенбаев Нурболот Төлөшевич маалымат берди. Түз эфирде сиздер ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5-канал, облустук медиа борборлордон Ош ТВ, ЛФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Менкай ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1-радионун баракчаларынан, ошондой эле ЛТРдин YouTube каналынан мындан сырткары кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен дагы көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.